Olá pessoal, espero que esteja tudo bem com vocês aí desse lado. Sei que não tenho aparecido por aqui há muito tempo, muito trabalho, foi um verão muito intenso e ainda bem que assim foi. Agora, entrou uma ondulaçãozinha, as coisas estão a acalmar, tempo para fazer um surf e para testar uma coisa que eu tinha lá em casa já há algum tempo e que não tinha tempo ainda de ver se funcionava, se não, que é um produto repelente de gotas da Xclear. O que é que eles produzem? Produzem umas películas que protegem os vossos ecrãs e LCDs e lente e ao mesmo tempo repelem a água. Eu já tinha experimentado na minha Gopro Hero 7 e realmente aquilo funcionava. Agora eu precisava de confirmar se aquilo funciona na minha Max Lens. E na minha Max Lens, que é a que eu uso normalmente quando estou a surfar, não dá para aplicar nenhuma película. E eles produziram um líquido que nós aplicamos diretamente na lente e que teoricamente repele a água. Pode ser numa lente, pode ser num vidro, pode ser em alguma superfície onde nós não queiramos que se acumulem gotas ou algum tipo de líquido. Eles até dizem que repele lama, gelo. Então nós vamos hoje fazer um surfzinho, estão umas ondinhas engraçadas. E vamos ver se realmente isto funciona na nossa Max Lens. E vamos começar a época de ondas como terminámos o ano passado, com a nossa Fish de Blood Brothers, que acho que é o ideal para este marzinho ainda de final de verão. Umas ondinhas perfeitas, mas moles. Por isso vamos fazer para dentro da água e testar esse repelente de água da Xclear. Até já! Your destination, please check your waiting feelings. We got no reservations, but we go where we please. Shake it off, I'm taking off. Hide your information, watch what you believe. New indoctrination, we write everything you read. We're showing off, just blow it off. That conversation, we're watching what you speak. You got obligations, we got everything we need. Let's walk the dog, let's watch it head off. I can't make enough and you don't get a break. You can't pay the rent, and I'm in outer space. I'm a guy, you should probably get a job. That's that big estate and we'll just take your soul money. That you ain't even worth your weight in gold money. That you will never really have control money. That you will do exactly as you're told money. So shake it off. Hey, this is paying off. Take it off. Switch your occupation. I need new machines, I need altercations, I need room to breathe and shoot to kill. Make them foot the bill. Scrap that education, teach them with the feet. Whole new generation, they can shoot but they can't read. Lord help us all. We're dumb and growing tall. No explanations, we supply the screens. Build up confrontations, split them up in teams and piss them off. We'll wave the flag and kiss the cross. Now this is preservation, it's all been engineered. He made some accusations, but then he disappeared. Who would've thought?
feito o primeiro surfzinho da época, ondas pequeninas ainda assim a cheirar a verão. Em relação ao líquido, para não ficar com gotas na max lens, eu no princípio via muitas gotas na lente, não estou muito convencido. Agora vou meter isto no computador e editar e confirmar se realmente funcionou ou não. Eu houve ali em alguns momentos que me senti tentado a fazer aquele truque da língua e chegou uma altura que tive mesmo que fazer, porque estava constantemente a ver gotas na lente. Não acho que funcione muito bem, mas agora vou confirmar isso no computador. Pessoal, espero que tenham gostado do vídeo, fiquem bem, até à próxima e vão surfar. Tchau! That's that big estate, and we'll just take your soul money.